صلوا على محمد وآل محمد. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum to all my dear brothers and sisters. I would first like to thank you all for showing up either online or in person. Tonight we will start with the recitation of Surah Yasin followed by Dua Kumain. To start today's program, I would like to ask Ali for a short surah. Salawat. صلوات. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإنك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين ودوا لو تدحن فيدحنون ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زعيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون. أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون. سلهم أيهم بذلك زعيم
أم لكم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا تستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكذوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين صدق الله العلي العظيم. Thank you for the recitation. I would now like to request Miqdad and Ali to recite Surah Yasin. Salawat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون
وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. صدق الله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة
وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العلي العظيم. Thank you for the beautiful recitation. I will now ask Brother Yusuf, and Brother Ilyas to recite Dua Kumail. Salawat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبأزامتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس يا نور يا قدوس يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحت كل عصام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنذر النقام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبت وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك واستشفئ بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزيني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خازي متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأهوال متوازعا. اللهم واسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوب غافرا
ولا لقبائه ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن ممدلا غيرك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي ظلمت نفسي ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فادهم من البلاء قلته وكم من عثار وقيته وكم من مكروه دفعته وكم من ثناء جميل لست أحلا له نشرته اللهم عظم بلائي وأفرت بسوء هالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وهبسني عن نفع بعد أملي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومطالي يا سيدي فاسألك بعزتك ألا يحجب عنك الدعاء سوء أمالي وفعالي ولا تفزهني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلوات من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريط وجهالتي وكسرة شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في كل الأهوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا إلهي وربي من لي غيرك أسأله كشف زري والنظر في أمري إلهي ومولاي أجريت عليه حكما اتبعت فيه وهوى نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى وأسأده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك وخالفت بعد أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا هجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك وألزمني حكمك وبلاؤك وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وادخالك إياي في سعة من رحمتك اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شدي وثاقي يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذب بنارك بعد توحيدك وبعد من توى عليه قلبي من معرفتك ولا هجابه لساني من ذكرك واعتقده زميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضيا لربوبيتك هيهات أنت أكرم من أن تزيئ من ربيته
أو تبعد من أدنيته أو تشرد من آويته أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك الصادقا وبشكرك مادحا، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا، وعلى ضمائر هوت من العلم بك حتى صارت خاشعة، وعلى جوارها سعت إلى أوطان التعبد طائية، وأشارت باستغفارك مذنة. ما هكذا ظنوا بك، ولا أخبر بفضلك أنك يا كريم يا رب، وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثور، يسير بقاء قصير مدة. فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدة ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين؟ يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو، ولما منها أذج وأبكي؟ لأليم العذاب وشدتي أم لطول البلاء ومدتي؟ فلئن صيرتني للعقوبة مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي، صبرت على عذابك، فكيف أصبر على فراقك وهبني صبرت على هر نارك، فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك؟ أم كيف أسكن في النار ورجائي يفوك؟ فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لن تركتني ناطقا، لأذجن إليك بين أهلها ضجيج الآملين، ولا أصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولا أبكين عليك بكاء الفاقدين، ولا أنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين. صلوات. يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين، أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم
سجن فيها بمخالفته وذاق طعم عذابها بمعصيته وحبس بين طباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فلك ورحمتك أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتقلقل بين طباقها وأنت تعلم صدقه أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا ربه أم كيف يرجو فلك في عتقه منها فتتركه فيها هيهات ما ذلك ظنوا بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبح لما عاملت به الموحدين من برك وإحسانك فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحدك وقضيت به من إخلاد معاندك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملاها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأن تجل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريته أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر حظي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلته أو بر نشرت أو رزق بسطته أو ذنب تغفره أو خطأ تستره يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآله.
calling upon Allah, Ya Rab. As it is time for prayer, inshallah, we'll take a break for prayer. We'll offer salat at its prime time, and then inshallah, we'll continue the dua, the supplication of Kumail from inshallah onwards, calling upon the glorious name of Allah, indeed, who is the Lord, Ya Rab. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن عليا ولي الله أشهد أن عليا حجة الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن أمير المؤمنين عليا ولي الله أشهد أن أمير المؤمنين عليا حجة الله
حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم صل على محمد. So our respected sisters, please note that the connection is not from the first green cloth that is there. It is from the second one. Murtaza Bhai is just putting his hand up to show you where the feet should be. Please note carefully, connection is on the second cloth, not the one that's closer to the ladies' television side, please. So with the one that's being pulled, not that one, please. There is connection for ladies wishing to join Jamaat, Salatul Jamaat, but in the second row. Thank you. إن الصلاة لله رب العالمين استغفر الله كل ذنب استغفر الله كل ذنب الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده رب صل على محمد وآل محمد سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده رب صل على محمد وآل محمد الله أكبر استغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده إلهي صل على محمد وآل محمد الله أكبر بحول الله تعالى وقوته أقوم وأقعد وأركع وأسجد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كذلك الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لعن قتلة الحسين وأولاده وأصحابه اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الله أكبر سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده إلهي صل على محمد وآل محمد سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده رب صل على محمد وآل محمد الله أكبر استغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر الحمد لله
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد وتقبل شفاعته في أمته ورفع درجته بحول الله تعالى وقوته أقوم وأقعد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. يا ولي العافية نسألك العافية، عافية الدين والدنيا والآخرة. يا لطيف ارحم عبدك الضعيف. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بسم الله وبالله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والنجاة من النار ومن كل بلية والفوز بالجنة والرضوان في دار السلام وجوار نبيك محمد صلى الله عليه وآله السلام. اللهم ما بنا من نعمة فمنك، لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وآل محمد.
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن أمير المؤمنين عليا ولي الله. أشهد أن أمير المؤمنين عليا حجة الله. اللهم صل على محمد وآله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على خير العمل، حي على خير العمل. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الصلاة ونسكي محياي ومماتي لله رب العالمين. استغفر الله كله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. رب صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بحول الله تعالى وقوته أقوم وأقعد وأركع وأسجد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لعن قتلة الحسين وأولاده وأصحابه. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. رب صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد وتقبل شفاعته في أمته ورفع درجته بحول الله تعالى وقوته
أقوم وأقعد. الله أكبر. سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. إلهي صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. ربي صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. الله أكبر. بحول الله تعالى وقوته أقوم وأقعد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. استغفر الله ربي توب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. يا ولي العافية نسألك العافية، عافية الدين والدنيا والآخرة. يا لطيف ارحم عبدك الضعيف. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بسم الله وبالله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنه ليس لي علم بموضع رزقي، وإنما أطلبه بخطرات تخطر على قلبي، فأجول في طلبه البلدان، فأنا فيما أنا طالب كالحيران، لا أدري أفي سهل هو أم في جبل، أم في أرض أم في سماء، أم في بر أم في بحر، وعلى يدي من ومن قبل من، وقد علمت أن علمه عندك وأسبابه بيدك، وأنت الذي تقسمه بلطفك وتسببه برحمتك. اللهم فصل على محمد وآله، واجعل يا رب رزقك لي واسعا، ومطلبه سهلا، ومأخذه قريبا، ولا تعنني بطلب ما لم تقدر لي فيه رزقا، فإنك غني عن عذابي وأنا فقير إلى رحمتك. فصل على محمد وآله، وجد على عبدك بفضلك، إنك ذو فضل عظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم شافي وعافي كل مريض بحق برد كربلاء زين العابدين. اللهم اقض حوائج المحتاجين بحق باب الحوائج موسى بن جعفر. اللهم صل على محمد وآل محمد إلى شرف النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وآل بيته الأطهار، وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ومن مات على الولاية والإيمان، وإلى أرواح أموات الحاضرين وخصوصا المرحومين مختار ومهدي وجمال، ولا جميع الذين يذكرون شهادة أمير من كافة، نهدي ثواب سورة الفاتحة مسبوقة بالصلاة على محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي، يا من بيده ناصيتي، يا عليما بضري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي، يا ربي يا ربي يا رب، يا ربي يا ربي يا رب،
رب يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا وأعمالي عندك مقبولا حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من عليه معولي يا من إليه شكوت أحوالي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب قوي على خدمتك جوارحي واشد على العزيمة جوانحي وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في المبارزين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين ودنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين واجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فأرد ومن كادني فكيد واجعلني من أحسن عبيدك نصيبك عندك وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك واعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيوا ومن علي بحسن إجابتك وأقلني عثرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا ربي نصبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا يا سريع الرضا يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاهه البكاء يا سابغ النعم يا دافع النقام يا نور المستوحشين في الظلام يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا صلى الله عليه وسلم. Thank you for the beautiful recitation.
We will now have our Kahoot, and Brother Taha will lead it. Salawat. صلوا على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل Inshallah, we'll start the Kahoot shortly while we set it up. So people who are watching it on YouTube, inshallah, they can also join in, and hopefully you can see the code now. As we are commemorating the martyrdom of Imam Zain al-Abideen, Sayyid al-Sajideen, alayhi abdul salatu wassalam. Allahumma. Inshallah, there will be questions first that have been prepared by respected Shaykh Shafiq. And then after that, there will be questions regarding the rulings of impurity, inshallah. Again, as mentioned every single time, the purpose of this Kahoot is so that we learn, we are able to, these are different ways of helping us learn about different topics, especially pertaining to Masail, pertaining to the topics that are discussed in the Majalis. And alhamdulillah, there's a very positive response as denoted by the answers that people were able to retain, inshallah. So that is the purpose. Again, as we are commemorating the martyrdom of Imam Sajjad, alayhi abdul salatu wassalam, there are questions, and hopefully through these questions we are able to learn more about our noble Imam, inshallah. So I see there are about 12 participants who have participated at the moment. You can leave it. Yeah. So inshallah, you should also be able to see the questions on your devices. So those who are joining us from online, even though there might be a slight delay on YouTube, you should still be able to see the questions on your own device. And so inshallah, there won't be any delay in that sense. So we have 12 people. Inshallah, we'll just give a few more seconds. While we were waiting, with the permission of respected Sayyid Hashmat, inshallah, an email was sent out, forwarded by to the community regarding the walk on Arba'een, inshallah. So on Monday, inshallah, this year, after discussing with the federal rules and as well as other committees that arrange walks on Arba'een in different cities, so far the arrangement is that there will be a walk on the day of Arba'een, maintaining all those regulations and measures that have been placed by the government. Inshallah, the proposal is that families will be walking together while maintaining a social distancing between themselves. There will be a meeting of volunteers on Monday, this coming Monday, at 2 p.m. Over here. And for those of you who are not able to join in person over here, they can inshallah join on Zoom using the link that was sent through the email. So inshallah, we have 14 people, and then I believe we can start. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. So thanking our respected Shaykh for preparing these questions for us on Imam Sajjad alayhi salatu wassalam. The first question for today's Kahoot is, in what year did Imam Zain al-Abideen alayhi salam get poisoned? So we know the cause of his death was that he was poisoned. Which year was it when he was poisoned? Was it 40 Hijrah? Was it 95th Hijrah? Was it 99th Hijrah? Or was it 61 AH? So the correct answer, which alhamdulillah most of you answered, was 95 Hijrah. 40th Hijrah was the year that Amir al-Mu'mineen passed away, and 61st Hijrah was when the event of Karbala took place. So currently you have Miqdad currently in the lead, followed by Majan, followed by Memory. The next question is, what is the name of the famous book written by the fourth Holy Imam? Again, this is the book which has the treatise of rights in it as well.
At the same time, it is also known as the Injil of Ahlul Bayt and the Zabur of Al-Muhammad. In the mid of 6th century, these were the two names. So was it Sahifa Alawiyya, is it Sahifa al-Kamila, is it Maqtal, or is it Kitab al-Karim? So the correct answer, as you all got, alhamdulillah, is Sahifa al-Kamila as-Sajjadiyya. So still we have Miqdad currently in the lead, followed by the Kufi name memory, followed by Tuba. The next question is, where is Imam Zain al-Abideen alayhi salam buried? Is it in Karbala? Is it in Syria, in Sham? Is it in Samarra or Surru Man Ra'a? Or is it in Madinatul Nabi, in the city of the Holy Prophet? Where is our fourth Imam buried? Inshallah, Allah grants us that we are able to do his ziyarah in this world and his shafa'ah. We are benefited in the akhirah. So alhamdulillah, most of you got it right that he is buried in the city of his holy grandfather. His grandfather, the holy great-grandfather, Imam, the Prophet himself. So Miqdad is still in the lead, followed by the Kahoot name memory, followed by Tuba. And a true false. Imam Sadiq ﷺ gave the ghusl and burial rights to Imam Sajjad ﷺ. Is this true or is it false? So Imam Sadiq ﷺ, who is also buried in Jannatul Baqi in Medina, he gave the ghusl and burial rights to Imam Sajjad ﷺ. Is it true or false? So the answer was false, because there was his father, Imam Baqir ﷺ, who was also present, and he was the one who had done these funeral rites, the ghusl and kafan, and the burial of his father. So we have Miqdad still in the lead, followed by Sister Zainab, followed by Sister Tuba. The next question, who led the movement of support for Imam Hussein ﷺ following the tragedy of Karbala? Now this could be a slightly tricky question. Was it Hazrat Mukhtar As-Thaqafi? Was it Sulaiman al-Khaza'i? Was it Ibrahim ibn Malik al-Ashtar? Was it all of the above? Again, it could be tricky. Yes, so all of you chose Mukhtar al-Thaqafi, which is indeed one of the names. Again, to understand, Hazrat Sulaiman al-Khaza'i, he had led a movement as well, which was Tawabin. And also Hazrat Malik, Ibrahim bin Malik Ashtar, the son of Malik ibn Ashtar, also had a movement that again joined with Hazrat Mukhtar al-Thaqafi. So we have Miqdad currently in the lead, followed by Sister Zainab, followed by Sister Tuba. And then true or false? This is the rulings pertaining to impurity. If the body of an animal becomes impure with an intrinsic impurity, like blood for instance, if it is removed, the body of the animal becomes pure. Is this true or false? So if a body of an animal, if it has an intrinsic impurity like blood for example, if there's blood on the body of the animal, if you remove that, the body becomes pure. So that is true. That is one of the rulings from the impurity, that if that najasa, the intrinsic impurity like blood, if it is removed, the animal or the body becomes pure. So currently no change in the top three positions. The next question, which of the following parts, if become impure by coming in contact with external blood, can be purified by removing it? Is it the inside of the ears? Is it the inside of the mouth? Is it the inside of the nose? Or is it all of the above? So which of these following parts, if they become impure by coming in contact with external blood, that is a key thing. That if there's blood from outside, it can be purified by removing it. Is it the inside of ears? Is it the inside of mouth? So the correct answer, as you all got it, it's all of the above. So the internal parts, if they come in contact with external blood, if that blood is removed, then those parts become pure. So no change in the top positions there. The next question, if impure dust, najis dust settles on a carpet which is dry or clothing which is dry, how can it be purified? If you shake it in a way that impure dust gets off, that is enough. Or after removing the impure dust, you need to wash it with soap water, or you need to remove the dust and you need to wash, or you can leave it in the sun. So the correct answer is, if it is dry, then you can just shake that carpet or shake that clothing in a way that you're certain that impure dust has left that carpet. There's no need to wash the carpet.
So slight change there. Miqdad still in the lead, followed by Sister Zainab, followed by a Kahoot named Memory. The second last question, true or false? Blood that comes out from in between the teeth, meaning from the gums, for instance, does not cause the inner parts of the body to become impure. So the blood that comes from your teeth, for example, between your teeth from the gums, if it comes in contact with the inner parts of the body, it does not make them impure. Is this true or false? So alhamdulillah, all of you got it, or almost all of you got it correct. That is true. The blood that comes from within, the internal blood, it does not cause the inner parts of the body become najis. So no change in the top positions there. And the last question for today's Kahoot, if food stuck between the teeth, if it comes in contact with the blood from the mouth, meaning from the gums, for instance, the food does not become pure. So if there is something stuck between the teeth, and it comes in contact with blood that comes from the mouth, for instance, that food does not become najis. Is this true or false? So the answer is true, that it does not become najis. You do not need to purify that food. So again, you see the rulings, how specifics are mentioned. And again, if this is a case that someone faces on a daily basis, knowing these masail is important, inshallah. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. So inshallah, for today's Kahoot, we have the Kahoot named Anwars in the third position. Preceding them, Sister Zainab, and currently at the top is Miqdad. May Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. May Allah increase. So may Allah increase His blessings, inshallah, and we'll proceed with our program. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma. Pervez. I would now like to ask our respected speaker, Shaykh Shafiq Hudda, to continue the majlis. Salawat. نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری محمد و آل محمد صلوات الفاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين، رحمة للعالمين، طه وياسين بالقاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين، ورحمة الله على محبيهم، ولعنة الله على أعدائهم وقاتليهم، وغاصب حقوق حقهم ومنكر فضائلهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. عظم الله وجورنا وأجوركم بمصابنا علي ibn al-Husayn alayhi salatu wassalam. We extend our condolences to the Imam of the time, to the Ummah, to the household of the Prophet, and to all of you and your families, as tonight marks the Shahadat night of Mawla Zain al-Abideen alayhi salatu wassalam. And
And of course, all of the shahadats of the Masumeen are sad events and are sad shahadats. But this one is of particular importance because this is the Imam who was present in the tragedy of Karbala, and he was given a very difficult punishment by the enemies of Ahlul Bayt, in that he was dragged from Karbala to Kufa, Kufa to Sham, despite being ill, despite being in a semi-conscious state. And so this is, I often say that this is no different than the shahadat, is no different than the shahadat of the Shuhada of Karbala Mu'alla. And of course, if you remember, when you recite the ziyarat, when you're saying Assalamu ala al-Husayn, wa ala Ali ibn al-Husayn, wa ala awlad al-Husayn, wa ala ashab al-Husayn, keeping in mind that the actual name of Imam Zain al-Abideen was Ali ibn al-Husayn, so he also gets that salam when we are remembering them. And if you recall, in the Masaib, in the days of the first Ashra of Muharram, I had mentioned that all of Imam Husayn's children were named, his sons were named Ali, and all of his daughters were named Fatima, after his parents, of course. My respected sisters and brothers, elders and youngsters, Assalamu alaikum jamia wa rahmatullahi wa barakatuh. I had mentioned actually in our last discussion that I was going to be continuing the topic on the awaited Imam and various aspects and rulings and issues pertaining to the Imam. But of course, with the Shahadat coming in between, all of our topics are dedicated to the Imam. They're not different than our responsibilities to the Imam. But I will have to take a slight detour in today's discussion because there was a couple of things that I have mentioned before. So it will be somewhat of a continuation, but it will also be directed particularly to the Shahadat of Imam that we are marking today. When I was talking about how that the two things had protected the Shia community, that have protected us, safeguarded us from Ghaibat Imam, from Ghaibat Kubra till the present time, and inshallah will continue to safeguard us. We had mentioned that these are the now issues that our enemies attack more vehemently, you can say. And I had mentioned that when we talked about the marja'iyat and the role and the importance of the ulama, we see that the enemies of Ahlul Bayt or the enemies of the Shia attack our maraja, attack our ulama. And when it came to the issue of khums, there have been a lot of attacks on the whole masail of khums itself. Okay, why do we have to pay 1/5 of our savings? This is our hard-earned money. And then there were attacks in other ways as well. In order to devalue or diminish or reduce the importance of the tragedy of Karbala, there have been other attacks taking place. And I'm going to just address and answer one of them in today's discussion, today's majlis. We see that when we look at the crimes of Yazid alayhi la'an, and of those who are the perpetrators of Karbala, and those who were, the generals of the leaders, and you have names like Shibn ibn al-Jawshan, you've got Hasin ibn Namir, you've got, Umar Asad himself, of course, you've got Hurmala. All of these were in charge of various contingents, various battalions. And all of these battalions had gotten together under the army, under the authority of Umar bin Saad, and had basically attacked and massacred Mawla Abu Abdullah. Now, what the problem is that when we look at the ziyarah and you read the ziyarah, there's a few very important things I'm going to have to say, so please, I hope all of your attention is there. If you look at, for example, ziyarat Ashura or ziyarat Waritha, for example, which inshallah I believe we will be doing after the Matam, inshallah. You find in there, let's take a look at ziyarat Waritha for a moment. And you see in there, Allahumma la'an qatalat al-Husayn. Okay? Allahumma la'an, oh Allah, curse the killers. Allahumma la'an zalam al-Husayn, those who did dhulam al-Imam. And you've got then, wa la'natullahi alal, who? Those who found out, radiyat bihi. Those who found out about what happened, faradiyat bihi. And they were indifferent to it. They were okay with it. There is a curse of Allah who killed Imam Hussein. لَعْنَ اللَّهُ مَتَنْ قَتَلَتْكَ وَلَعْنَ اللَّهُ مَتَنْ ظَلَمَتْكَ وَلَعْنَ اللَّهُ مَتَنْ سَمِعَتْ بِذَلِكَ فَرَضِيَتْ بِهِ. The three lines are there. Those who killed the Imam, it's understandable. You killed the Imam, you're cursed. You oppressed the Imam, you're cursed. The third one needs a little bit of reflection for a moment, and then I'm going to come to Ziyarat Ashura in a moment. And that is, وَلَعْنَ اللَّهُ مَتَنْ سَمِعَتْ بِذَلِكَ فَرَضِيَتْ بِهِ. And this is also, now, we have to think about one thing.
when those who had killed Imam Hussein, they had killed him in 61 Hijri. And by the way, I do need to sort of apologize for one thing. The questions were pertaining to the lecture as well, but I think, mashallah, most of you did excellent on them. So may Allah bless you all. You knew, because the first part of the questions, and said, may Allah bless you for your efforts, were pertaining to today's lecture. Okay, so you got the answers first, and I mean the answers first you got, and now you'll have the basically the questions in the majlis. And also, I wanted to compliment all of you, and especially my young reciters. And I think Ilyas was the one who had to take the break in the dua. One of the things, actually, just at the beginning of Muharram, or around the middle of Muharram, Ashra of Muharram, Ayatollah al-Uzma Akai Nasir Makarim, one of the greatest maraja in the Shia world today, has actually, I mean, all the ulama have said this, but he actually put it out on his, in his public domain. He said that the khatibs, those who are sitting on the member, he says, your responsibility very, very critically is to ensure that you uphold the times of salah, the namaz. And, for as long as I can remember, since I was your age, my dear children, since those days, I remember this debate taking place. Should we do matam when it is namaz time? Should we have a majlis when it is salat time? Or should we do the salat? Should we do that? There have been these debates. First of all, these are not contradictory ibadats. They are complementary ibadats. They help complement each other. But at the same time, if you look at Mawla Abu Abdullah, if you look at Amir al-Mu'minin, if you look at Imam Hassan al-Mujtaba, their whole life was dedicated to making sure that the times of the salah were upheld. So, it is not a debate whether we should cut Dua Kumel and then have Salah because it's awwal time. Obviously, what would Mawla want? He would want us to do the Salah at awwal time. If in the middle of the battle of Siffin, he was looking that when is it Dhuhr time so that we can leave the battle and pray, for us to leave the dua and just say that, okay, we want to do salah, it's not going to be a problem. And I know that sometimes it's difficult for our youngsters to do that, but just keep in mind the importance of salah. And this is what is extremely critical for us to now, juggle, because we don't want to make the program too late. And at the same time, we want to make sure that whatever we can do at the appropriate times there. So may Allah bless each and one of you, the organizers and the youngsters. Do not see it as an interruption, just see it as a continuation. So coming back, one salat upon Muhammad and Ali. Muhammad, please. And the communities who do that, inshallah, they can keep the pabandi, the adherence to salat time. Inshallah, they will succeed fi dunya wal akhirah. So coming to what I was saying, that the events, Allahumma lan qatalat al-Husayn, okay? Wa la'ana Allahumma tan qatalatka. When did they kill Imam Hussein? In 61 Hijri, right? Allahumma wa la'ana Allahu dhalamaka. They did dhulm on the Imam, because today they cannot do dhulm on the Imam, right? You're with me. So now, why is the third one there? وَلَعْنَ اللَّهُ مَّتًا سَمِعَتْ بِذَلِكَ فَرَضِيَتْ. That those who hear about it, who heard about it, who know about it, فَرَضِيَتْ بِي. Now here, Abu Ali Akhi, you can help me out, inshallah, with your Arabic skills, inshallah. فَرَضِيَتْ بِي. Radi means, somebody who is, usually we get translated as one who is happy. Okay, ya Sari'ur Rida, for example, comes from the same root. Say, ya akhi. So, Radi. And of course, you can help me as well, Sayyidina. Okay, mashallah, you are also Sahib member. In actuality, if you were to translate it, there is a slightly better sentence that can be applicable rather than be pleased with it. Okay, there are some people who are not pleased with the events of Karbala, but they are indifferent to the events of Karbala. They are indifferent about it. They say, well, you know what, that was a problem between Yazid and Imam Hussein, I don't want to get involved. In actuality, فَرَضِيَتْ بِي means that they were okay with it. So it's not that they approved it, they liked it, but they didn't care about it. Because one of the things that the followers of Ahlul Bayt have to keep in mind is that when we have love to the Ahlul Bayt, and we have love to Ali Muhammad, by virtue of extension of that love to Ali Muhammad means that we hate the enemies of Ali Muhammad as well. We cannot say that we are indifferent to the enemies. That is also an obligation on us, my dear sisters and brothers. Now we come to, I promised you I would just mention just one part of Ziyarat Ashura.
Allahumma la na'udhu li zalimi haqqa Muhammadin wa ali Muhammad. That the first one, really, there is a certain theory that we have to understand in Islam. There are certain, when we look at where we are today, we see that we are here because of the events that had happened before. If you remember again in the Ashura, I had alluded to, in our discussion on scientific advancements and scientific contributions, I had said there is something called cause and effect. You guys are learning this in school or in your years, right? Cause and effect. The effect of what we are today is a result of various causes that have happened. If you see water for example, in the Husainiyah, that is the result of flood. So there was a flood that was the cause of, for example, water being here. Okay, if you see the windows cracked or the walls cracking, maybe there was an earthquake here, and that result of the earthquake, which was the cause, is the crack in the wall. So you can see what cause and effect is. I don't want to go into detail. I'm inshallah going to be keeping the lecture not so long, inshallah. And so what we find is that somebody laid the foundation for Karbala to take place. Yani somebody made Karbala possible. Are you with me? Okay? So that means that the ziyarat is reminding us, teaching us, and it's giving us a philosophy. You see, ziyarat, some people just recite it, that's fine. But then you have to think about it. Why did the Imam give us this ziyarat? Why are the words in that ziyarat? And then you've got, Allahumma lan Bani Umayyah. All of them. Kulluh. All of Banu Umayyah. Allah curse all of the Banu Umayyah. A man goes to Imam Muhammad ibn Ali al-Baqir alayhi salatu wassalam and says, Salli ala Muhammad. He says, Ya Mawla, Yabna Rasulullah, we are considering cursing all of Banu Umayyah. There was a few good guys in there, weren't there? Kuch अच्छे लोग थे ना, Umar ibn Abdul Aziz, the Khalifa at the time of the fifth Imam. He was, I'm not going to say he was a good guy, but he was a decent guy. He returned Fadak, he stopped the cursing of Imam Ali, he gave the rights of the Sayyids, he stopped all, a lot of these bad things that the Banu Umayyad started. So the Imam was asked that not all of them were bad. So why are they all being cursed in Ziyarat-e-Ashura? The Imam's reply was very, very pertinent and relevant to us today. Imam said that because they themselves were good, but they didn't curse those of their family members who were evil. You see how important it is. And so, there is another movement today that is trying to, what you can say, dilute the impact of the enemies. Dilute it. What that means is, I was listening just recently, a few years ago. When I say recently, at my age, recently means a few years ago, okay? So I just want to keep that in relativity. Because sometimes my kids make fun of me and they say, oh, you're talking about recently, we're talking about, a week ago, a month ago, 2 weeks ago, 3 weeks ago. And when I tell them I'm talking about recently this happened, that was like 8 years ago, they laugh. They said, this is not recently, okay? Okay. Anyways, about 5 or 6 years ago, again, you could perhaps remind me when Zakir Naik had said that, we should not curse and we should not do this, we should not get angry because, this is a personal battle and, why are we still cursing him? How do you know? This is the question that they now bring forward. And a lot of our Shia, they get swept into this thought process. What is the thought process? This is, what if Yazid did istighfar? What if Yazid did tawbah? After killing Abu Abdullah? And if you do tawbah, hakiki tawbah, you get forgiven, you get your stamp and you're in Jannah. And so now you guys are... Because, there is a hadith of Imam Ali alayhi salam, there is a hadith of Mawla Ali, that if you see somebody committing a sin at night, in the morning, khabardar, be careful, don't think that person is a sinner. It could be that he spent the night in ibadat, the night in zikr, and the night in istighfar, and Allah forgave him, and Allah is going to question you for thinking that he's a sinner. So that is already there. Wo apne jagah pe hai. But now, when the curse is there, keep in mind that these ziyarat have been given to us by the Masumeen, by the Masum, by the infallible. So this is not you or me making up a ziyarat. You and I can make up hajat, request from Allah, but the munajats, the ziyarat, the du'as, those are in the hands of the Masum. Okay? So now what happened? The same question was asked by a Masum, by one of the Imams, that at the time of Nabi Allah Nuh alayhi salam, at the time of Hazrat Nuh, the entire world except the 72 were destroyed, were drowned.
right? All of them were drowned. Somebody asks the Imam, Yabna Rasulullah, all of those who drowned were bad? Imam says, no. All of them were not bad. He said, why were they drowned? He says, because they saw the bad people doing bad and they were indifferent to it. They didn't care about it. This is very important for us to remember, that when you see evil, when you see bad happening, and you remain indifferent to it, you become a part of that. And so when you look at how those who laid down the foundation, so this group, including this Zakir Naik, have been saying that, for example, you don't know what, these are personal issues between God and Yazid, and so we should be forgiving. Let's say, for example, let us hypothetically say, Na'udhu Billah, that okay, we give Yazid the benefit of the doubt. And you have every right to take me from the mimbar and beat me with these baseball bats. You have every right. But I'm just saying, let's just say, for example, if I was to commit a sin, a great sin, and then I did tawbah and I did istighfar, what will I do? I will try to rectify it. I will try to change. I will make my deeds, my actions, and my interrelationship with those who have been affected, or the warith, or the representatives of those who are affected, by rectifying the problem, by apologizing, by showing with my deeds and actions. Deeds and actions have to reflect what I'm saying, what I am meaning, or what I did. Now let us look at Yazid's entire Khilafah, alayhi la'an, was 3 years. How many? Fine. Not a very long period, right? The events of he became the Khalifa at the going to Jahannam of Muawiyah in Rajab of 60 Hijri. So 61, 62, and in 63 he himself went to Jahannam. 63, or was it 64 Hijri? 63 is the accepted one, because right now nobody knows his grave, nobody knows it. If in the first year of his Khilafah, he committed this action, and as these so-called scholars are saying, he did istighfar, then he should try to go to Imam Zain al-Abideen, apologize, return whatever was taken, make sure that he amends his deeds. But what you see in the life of Yazid was something completely different. In 61 Hijri, he killed Abu Abdullah alayhi salatu wasalam. In 62 Hijri, he attacked the Kaaba and he threw fireballs on the Kaaba, burning the throne, burning the chadar of the Kaaba, and damaging the wall of the Kaaba, which was the house of Allah, the Baytullah, in the second year of his Khilafah. In the third year of Khilafah, if you get a chance, I don't have the time to go into it, type into any Google or any Wikipedia or something, Battle of Harra. The Battle of Harra. In the last year before he went to Jahannam, what did he do? He basically attacked the city of Madinatun Nabi, Madinah Munawwara. And some of those who are the Ansar and the Muhajir, who had been there from the time of the Prophet, who did not subscribe to Yazid's Khilafah. And Imam Hussein was not alone in rejecting Yazid's Khilafah. Yazid was only after Imam Hussein because he knew that the power and the position of Imam Hussein was something different. The Battle of Harra was when the army of the Umayyads came to Medina. So after Karbala was done, after the attack on Makkah, they were given an order, Allahu Akbar. And this contingent was led by none other than Marwan ibn Hakam. Allahumma. Again, Marwan ibn Hakam, Hajjaj ibn Yusuf, these are people that I can spend an entire majlis on, and people shake when they read about their stories. But anyways, Marwan was heading this contingent. They came to Medina. On the outskirts of Medina, these Ansar and the Muhajir who had been told of this attack prepared a force. The force managed to initially repel the army of the Umayyads. But somehow Marwan, and again it's a very interesting story, but again I just want to be cautious of our timing. Marwan managed to basically fool some of them into thinking that okay, we are retreating. These armies was somehow going back, and they made a side attack and basically killed all of these people, which had included Abdullah ibn Zubair, the grandson of one of the first Khalifa, and various other individuals were there, that were at the forefront of this defense. And they now attack the city of Medina. When is this? 63 Hijri. And who led this? Who sent the army? Yazid. Okay? They attacked the city of Medina. Madinatun Nabi. The second holiest city after Makkah, which was already attacked previously. Madinatun Nabi was attacked in this battle of Harra.
horses were tied with the Roza Rasul against beside Roza Rasul. They were allowed to defecate in that area. They were allowed to do whatever. And the soldiers had free right. They would be not questioned. They would not do anything, to do anything they wanted in the city of Medina for 3 days. 3 days. I don't want to go into detail, but they had a free hand to kill all the men that they wanted and do whatever they wanted with the women, the sisters and mothers and daughters of the Ashab, of the Ansar, the Muhajirs, and children were enslaved and all that. Not kafirs, not atheists, not mushrikeen or others. Muslims who were in the city of Madinatul Nabi were basically, their blood was halal by this army of the Syrians. And now you're telling me that we should forgive Yazid because after killing Abu Abdullah, he might have done tawbah? What a ludicrous, thoughtless, senseless. I cannot use any stronger words from the mimbar because there's a certain ihtaram and respect of the mimbar. So now when we look at that, we can see what the Ahlul Bayt said was that there are certain people who are beyond istighfar. There are certain people whose deeds and actions are beyond tawbah. And they have become ingrained and completely, assimilated into shaitan, so much so that they themselves are shaitan. And that is one of the reasons why these movements, starting with, and as I had mentioned in the thing, and thank you, Sayyid, for helping me out, this movement of the Tawabin who are genuinely repentant of what had happened in Karbala. Because Hani ibn Urwa was imprisoned and he was eventually killed along with Hazrat Muslim ibn Aqil. Mukhtar was released, Mukhtar ibn Abu Ubaid al-Thaqafi, and Mukhtar eventually became the head of this movement that went out to capture, as I said, there was some cooperation between him and Sulaiman al-Khuzai, Ibrahim ibn Malik Ashtar, because Malik Ashtar everybody knew, everybody's heart was with whatever Malik Ashtar's child would say. Of course, not in all cases does the son represent the father, but in this case he was just as brave and just as noble as his father was. So the Mukhtar's movement started, and 10,000 people who were involved in murdering Abu Abdullah in the Battle of Karbala were captured and sent to Jahannam single-handedly by Mukhtar ibn Abu Ubaidah Thaqafi. And so this movement actually created a very interesting movement. But what I wanted to mention was two things that in today's discussion. Number one is that until and unless we have hatred for the enemies of Ahlul Bayt, our iman will not be complete. Allah Ta'ala in the Quran tells us, do not feel sympathy for the enemies of Allah Subhanahu wa Ta'ala. If somebody has disobeyed Allah and has done nothing to rectify it, don't feel sad for them. Don't feel sorry for them. And in the ziyarah, we asked them for adhab and alima, painful punishment. Why? Because what they did was also very painful. And the effects of that are today. Imagine for a moment how our fourth Imam, Imam Ali ibn al-Hussein, Zain al-Abideen alayhi salatu wassalam, what his state was on the way from Karbala to Kufa. The Imam was born in 37 Hijri. Okay. So the events of Karbala, he was just a 20-some-year-old youngster, a youth. And in that young age, he was forced to bear the tragedy of Karbala. Allahu Akbar. Whatever the maslihat of Allah subhanahu wa ta'ala, whatever the reasoning of Allah ta'ala, we know that Imam was not allowed to fight on the plains of Karbala. The Imam's jihad was very different. And the Imam, on numerous occasions when the Imam was asked, Ya ibn Rasulullah, Ya ibn Rasulullah, what was the most difficult time you had? In all these events of Karbala, what was the most difficult time you had? What was the most difficulty that was on you? And Imam constantly would reply, Asham, Asham, Asham. There was one hadith of the Imam that I read. One statement of the Imam that I read, that believe me, if you read it, you will hear, if you hear it, you will not be able to stop crying. The Imam writes, Allahu Akbar, Imam ko hamara salam. Imam ne kya likha hai, kya bataya hai? Imam says that when we were going through Sham, the women of Sham would throw stones at us, would throw 5 stones of fire, and would drop boiling hot.
would drop boiling water on us as we were passing by. इसीलिए तो हमारे इमाम ने कहा था शाम शाम शाम, लेकिन एक और भी मौला पर एक और भी मज़ालिम इमाम का बर्दाश्त करना पड़ा. There was another thing that was in Sham. Mawla had to see his mothers, his aunts and his sisters without their hijabs. All the na-mehram, ghair-mehram were looking at them. Imams... As the Imam was taken in this burning hot climate, and the handcuffs and the leg ties were such that they would burn through the skin of the Imam. And the Imam's injuries were such that when Imam Muhammad Baqir alayhi salam was giving the ghusl to his respected father, Imam Zain al-Abideen, Imam would cry out loudly. And when they asked him, Ya Mawla Baqir, why were you crying like this so much? Imam replied, my father, 35 years have passed since the events of Karbala. 35 साल गुजर गए, लेकिन जख्म अभी तक मेरे बाबा के जिस्म पर थे. 35 years after the events of Karbala, my father still had the injuries on his legs and his arm and his wrists. In Medina, whenever the Imam would be walking, the meat cutters, the meat shops would close their shops. Because if the Imam walked by and the meat shop was open, the Imam would ask the meat cutter one thing: before you did the zabah, before you slaughtered this animal to make it halal, did you give it water? They would say, Yabna Rasulullah, yes, we gave it water. Every time Mawla would look towards Karbala, Assalamu alaikum. Ya Aba Abdullah, oh my Mawla, oh my father, even the animals in Medina get food and water. My Baba was killed as a Daran Imam. Mawla Karbala की तरफ रुख करके बाबा को सलाम करते कि मदीने में हैवानों को भी पानी पिलाया जाता है, लेकिन मेरे बाबा को 3 दिन प्यासे भूखे कर शहीद किया है. سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون إنا لله وإنا إليه راجعون. Oh Allah, please accept this ibadat from us, forgive our sins, give us the tawfiq to remain away from sins, Ya Allah. Oh Allah, those who are ill, grant them shifa kamila from their illnesses, grant them a hasty shifa from their illnesses, Ya Allah. Those, whether their illnesses are physical or their mental illnesses, their spiritual illnesses, Ya Allah. Give maghfirat to our marhumin. Protect our ulama, our mar'ajah. Those who are in debt, help them fulfill their debts. Ya Allah, while the Imam is in occultation, grant a long and healthy life to the mar'ajah who are serving the deen haq. We ask you, Ya Allah, to hasten the return of Imam al-Hujjah. Make us amongst the ashab and the ansar of the Imam. Let us see Zamana al-Dhuhur with our own eyes and stay with the Imam till the end of our lives. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ماتم حسين يا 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 حسين. As our respected Shaykh mentioned in the Masa'ib, when the Imam was asked, where was it where you faced the most difficult time, and the Imam would say, Asham, Asham, Asham. And the narrative of Minhal, when he would come to the Mawla and he would say, Oh Mawla, why would you cry? And when will you cry till? Then he said that, Oh Minhal, Yaqub's one son was separated from him, and he still cried until his eyes were white, and while he was alive, there were 18 of Yusuf who were slaughtered in Karbala. Naro Mawla, Naro Mawla, Naro Mawla, Naro Mawla, Minhal ne ek din aake kaha,
منہال نے ایک دن آ کے کہا اے مولا میرے اے زین العبا غم زیادہ کہاں گزرے آپ پر دل تھام لیا خون رونے لگے خون روتے ہوئے بس اتنا کہا الشام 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 منہال تڑپ کر کہنے لگا رونے کا سبب مولا ہے کیا میراث شہادت آپ کی ہے مولا نے کہا لا ریب مگر تو نے نہیں انصاف کیا بے شک میراث شہادت ہے یہ آل نبی کی فطرت ہے سر بے پردہ ماں بہنوں کا ایک یہ بھی میری میراث تھی کیا الشام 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 منہال میں کیسے زندہ ہوں پل پل جیتا ہوں مرتا ہوں ان آنکھوں نے جو کچھ دیکھا ہے ایک یہ بھی میری میراث تھی کیا الشام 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 آغاز ہے شام غریباں سے خون ٹپ کا چشم گریہ سے بہنوں کا کلا سردامن تھا ایک یہ بھی میری میراث تھی کیا الشام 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 کیسے بھولوں اس منظر کو نیزے پہ پھوپھی کی چادر کو ساحل سے جو غازی نے دیکھا ایک یہ بھی میری میراث تھی کیا الشام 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 ناموس پیمبر بے چادر اور سر پہ برستے وہ پتھر ترخوں میں تھا سب کا چہرہ تھا ایک یہ بھی میری میراث تھی کیا الشام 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 سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ ردا کوئی نہیں بازار جفا سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ ردا کوئی نہیں بازار جفا سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ ردا کوئی نہیں بازار جفا مجمع ہے کوفیوں کا میرے چلنے کی جا کوئی نہیں بازار جفا سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ ردا کوئی نہیں بازار سجاد میرے سر سے آدھا نے چھینی چادر پلوے میں نبی زادی پھر وائی گئی در در مل جائے رضا مجھ کو اور میری دعا کوئی نہیں
بازار جفا سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ ردا کوئی نہیں بازار جفا سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ ردا کوئی نہیں سجاد چلوں کیسے لاکھوں ہیں تماشائی یاد آتا ہے رہ کے عباس میرا بھائی فریاد کروں کیسے اب تیرے سوا کوئی نہیں بازار جفا سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ ردا کوئی نہیں بازار جفا سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ ردا کوئی نہیں بازار جفا سجاد میرے دل کو یہ درد ستاتا ہے سر غازی کا نیزے سے جب خاک پہ آتا ہے سر میرا کھلا دیکھے غم سے بڑا کوئی نہیں بازار جفا سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ نہیں بازار جفا سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ ردا کوئی نہیں معلوم ہے ادا کو غازی کی بہن ہوں میں بے دست ہے وہ غازی پابند رسن ہوں میں یاد آئی وفا اس کی جب پاس رہا کوئی نہیں بازار جفا سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ ردا کوئی نہیں بازار جفا سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ ردا کوئی نہیں بازار جفا مجبور ہوں بے بس ہوں میں رو بھی نہیں سکتی دروں کی اذیت سے میں سو بھی نہیں سکتی اس درجہ مصیبت میں ہم درد میرا کوئی نہیں بازار جفا سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ ردا کوئی نہیں بازار جفا سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ ردا کوئی نہیں جب سجاد تیری حالت دیکھی نہیں جاتی ہے بے پردہ مجھے دیکھے یہ بات رلاتی ہے سجاد تیری طرح کانٹوں پہ چلا کوئی نہیں بازار جفا سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ ردا کوئی نہیں بازار جفا موت آئے گی زندہ میں میری بالی سکینہ کو کیا جا کے بتاؤں گی بیمار مدینہ کو غم دل پہ اٹھانے کو اب باقی بچا کوئی نہیں بازار جفا سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ ردا کوئی نہیں بازار جفا سجاد میں زینب ہوں میرے سر پہ ردا بازار جفا یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین
محمد وآل محمد صلوات. متوجه زيارة. Inshallah, just a few seconds, inshallah, just to load these slides up. صلوا على محمد وآل محمد. حضور سيدي ومولاي ومعتمدي ورجائي ذخري وذخيرتي في الآخرة ودنياي الإمام الحسين عليه السلام، زيارة مني ونيابة عن والدي وعن والد والدي وعن إخواني وعن إخواتي وعن جميع المؤمنين والمؤمنات، قربة طاعة إلى الله تعالى. السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله، السلام عليك يا وارث نوح نبي الله، السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله، السلام عليك يا وارث موسى كليم الله، السلام عليك يا وارث عيسى روح الله، السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله، السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين عليه السلام ولي الله، السلام عليك يا ابن محمد المصطفى، السلام عليك يا ابن علي المرتضى، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء، السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى، السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والبتر الموتور، أشهد أنك قد قمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وطاعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين، فلعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها، وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين، وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الذكي الهادي المهدي، وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا، وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبيا بكم موقن بشاع الدين وخواتيم عملي، وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع، صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. زيارة علي بن الحسين. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد، السلام عليك أيها الشهيد، السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم، لعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. زيارة شهداء كربلاء. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباءه، السلام عليكم يا أصفياء الله ووداءه، السلام عليكم يا أنصار دين الله، السلام عليكم يا أنصار رسول الله، السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين، السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدة نساء العالمين، السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الزكي الناصح، السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله، بأبي أنتم وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما، فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. زيارة أبي الفضل عليه السلام.
السلام عليك يا أبا الفضل العباس بن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وأحوطهم على الإسلام. أشهد لقد نصحت لله ولرسوله ولأخيك فنعم الأخ المواسي. فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة استحلت منك المحارم وانتهكت حرمة الإسلام. فنعم الصابر المجاهد المحامي الناصر والأخ الدافع عن أخيه المجيب إلى طاعة ربه الراغب فيما زهد فيه غيره من الثواب الجزيل والثناء الجميل. والحقق الله بدرجة آبائك في جنات النعيم. اللهم صل. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل. Inshallah, before I request you to recite Al-Fatiha, again a reminder for Salatul Jummah tomorrow that it will take place at 1:30 p.m. inshallah, led by our respected Shaykh Shafiq at the IHS over here at 81 Hollinger Crescent. Also, inshallah, as a request, there has been a request for all those who are sick, afflicted by different diseases, that Allah grants them speedy and complete recovery, especially the son of Abu Wissam, Ali, and son of Sayyid Sajid, Sister Dua, Ali as well. May Allah, for the sake of Ali ibn Hussein, Sayyid al-Sajideen, for the sake of Muhammad and al-Muhammad, grant all those who are sick a speedy and complete recovery, inshallah. If I can request you all to recite Al-Fatiha for all the marhumin, for those ulama, karam, raji' azam, our muhsinan Islam who have left this world, and especially for those who not have anyone left in this world to recite Al-Fatiha for them. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah. اللهم صل على محمد. جزاك الله.